Baik, baik. Saya tahu. Alhamdulillah. Apaan sih nggak jelas? Udah bangun. Main buat YouTube. Live, live, live. Gimana? Ini live YouTube. Beda lah. Jangan bang. 31 banyak banget yang komen. Oh, iya. YouTube bang. Yang penting jangan dikasih tahu lokasi aja. Oh iya. Diemin aja. Ini bang, kontak ini bang mana? Doain abang biar lancar buat pernikahan abang Kiki. Bang Kiki mana? Emang lot mana nih? Kagak tahu dah. Lot sini depan. Caranya di mana bang? Acaranya di rumah. Doain biar lancar, biar sukses. No. Ini ada mang. Kita aja jalan nih. Bang Kiki yang merit. Kelurahan nggak bisa. Enggak, ngeri kelurahan tahuan. Oh, gitu. Ayo sini masuk, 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 masuk. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Iya. Acaranya, iya acaranya di daerah. Jangan dah kalau bicara acara nggak boleh sensitif ya, ngeri. Soalnya ini kita live live di YouTube bukan di IG, nggak boleh. Mohon maaf jadinya ya. Kagak. Iya nggak boleh emang. Privasi kalau masalah gitu kan privasi. Jadi mohon maaf nggak boleh detail-detail banyak nanya juga. Bisa mah habis. Punya orang. Udah habisin. Iya sih, yang gua dah. Manu di mana man? Ah. Petang Bi. Rumah Bang Kiki petang. Iya, tamburan 2. Ngapa Di tamburan 2 rumahnya Bang Kiki. Orang mau pakai duluan ya. Buket. Depan lo. Buket. Banyak ke depannya. Ada nyelek. Haji, no Haji. Am ini live live YouTube nih Am langsung nih Am. Nih. Ada nyelek. Jangan ya bikin YouTube ya jadi Am ngaco. Oke Bang Wei, apa ini? Ah Bang Wei mana ini? Coy, live di YouTube nih coy. Oh, yang tadi dibilang sama Bang. Iya, Hai guys, mohon doanya ya guys biar lancar. Udah selesai sisanya. emang. Semoga acaranya jenong lancar. Terus Semoga aku cepat menyusul. misi apa anak-anak? Iya Bang Ferry duluan. Nih kalau ini Nita. Segera dapat omongan. Iya, terus lancar-lancar. ini gimana caranya nih? Ih, najis banget. Nggak jadi ah, gue nggak ngerti mau ngomong apa. Udah ngomong-ngomong aja. Pen sapa dong Bang Jela. Amel 011. Orang minta di sapanya sama si abang masih enteng. Salah dong. Ini Abang Daniel. Ini Abang Putra. Ih panas loh handphonenya. Nggak tahu, Aden. Ratu merangkak. Ini gue ngomong apa? Daniel, ini gue ngomong apa Daniel? Ngomong lah. Bang Kiki, Pak, ada yang gini, Bang Kiki mengkhianati aku katanya. Ya udah nggak ada Bang Kiki nih, gantinya aja ini aja nih. Nih. Ini aja tuh. Aja. Apa? Muka tatap muka gitu, ntar baru ke Bang Kiki. Apa sih? Ini. Iya. Ini apa? Nggak tahu dah. Di si PA. Nggak jelas. Aden nggak jelas. Ini handphonenya panas banget loh, handphone siapa loh? Ini gue nggak ke dalam Aden. Ah nggak mau, aduh. Aduh, panas banget. Ini handphone siapa panas banget, sumpah. Panas apa sih, coy? Handphone siapa? Bang Wai. Bang, panas banget, Bang. Si Pak I mana? Waduh, nggak tahu nih. Pak I kemana ya? Ini Pak I udah tuh. Lagi Udah, Rida, Rida. Nah, Pak I. Ngapain Pak I ini? Si Aji mana? Pak I mana? Ini Pak I nih. Aji mana Aji? Ini Pak I. Pak I, udah rapi main palang pintunya. Udah. Oh, udah nih Bang Pak I aja dah. Ini di mana? Coy, pegang nih coy, coy, lihat coy. Hai guys. Nih, Aji mana oi? Nggak tahu Aji kemana. Antar seserahan. Bang Kiki, aduh. Bang Kiki malam pertama live streaming ya. Bang Wes siapa tuh? Oi. Bang, saya udah awas meledak. Si Aji mana? Bang Aden mana, Po? Nih, dia lagi sibuk nih. Tuh. Jadi lurah. Heeh, jadi lurah kebon kosong. Apaan sih lu video call aja ada. Tuh. Acaranya di dalam tapi penuh, dia takut mau masuk. Ya udah iya lu temenin Bang Pai dulu kan lu nih. Itu nih gua jalan nih lu video call. Nah, aduh Bang Kiki ini live streaming gimana? Oh, nama anak-anak ketamburan. Bang Aden suruh pantun dong, Pok. Mampus lo. Celana hitam, baju hitam. Ayo terusin. Mumpung ada guru pantun. Apaan tuh? Pantun nih, mumpung ada guru pantun nih. Iya, ayo nih namanya Baba Nusi. Haji ngapain? Baba Haji Nusi. Baba Haji Nusi. Iya. Mbak pantun tuh Mbak dikit Mbak. Apa lu ngomongnya apaan coy pantunnya? Nggak tahu dia minta pantun. Udah belum. Ayo nih nih. Paling enak orang ngawinin kue banyak besan bawain. Cakep. Ini hari Kiki dirayain, ntar malam dia rasain. Weh, udah ya yang tadi minta pantun siapa tuh? Terus Tahu udah makan apa? terus apa lagi? Ya yang mau pantun apa lagi coy mumpung ada Duit? guru pantun coy. Nggak ada lagi. Bang, otong aman kan? Aduh. Aden udah capek. Dan kaki gue lecet nih Den, semua loh. Bang maaf. Iya, iya. Bang Aji, Bang Aji sama Pak I mana? Nggak tahu di dalam. Amin, makasih Dennis Ranger 12. Ih, suwe deh. Masa dia bilang, "Empos suara lu fals banget." Ih, ya Allah, jahat banget sih. Ayo duet bareng, cobain dulu. Ini lagi cempreng suaranya. Belum tahu kalau diselawatin. Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ya, palang pintunya tadi udah di rumahnya Bang Kiki. Sekarang udah di rumah ceweknya. Di Petamburan. Wah, mampus di request. Kok lu nyanyi ondel-ondel dong gitu. Nggak ada ondel-ondelnya. Ih, nggak bisa nyanyi. Tadi katanya suara gue fals. Ayo, Po, gue cobain sini. Apa sih cobain apaan lu gila? Nih, Po nyanyi. Po, lu orang mana? Roblong. Yes. Sembut-sembut. Bo joget dong. Ya, siapa yang gue suruh joget? Nih, nih aja nih. Ah, gue udah suruh joget dong. Ondel joget. Aden, gue udah suruh duet sama lu, Den. Lagu kicir-kicir katanya. Suaranya cempreng banget kayak radio Kang Getuk. Ih, saja jamblang. Emang dari kecil sih udah kelihatan bakatnya. Siapa? Anaknya dia. Iya, gendutnya. Emaknya kecil, bapaknya kecil, hidungnya berdua kali ya. Makanya emak bapaknya yang kecil. Main dong, coy. Ada yang nanya nih, empo jomblo apa enggak, Po? Berbatu jawab. Coba lu ini apa sih ini? Oh, mau belajar silat kok. Oh, waalaikumsalam. Ih, ngapa jadi gue disuruh nyanyi sih? Ah, nggak mau, nanti kaget. Jangan coba buka maskernya. Hidungnya nggak ada. Ih, jangan disebutin dong. Lu mah gitu biar orang tahu sendiri. Eh, ini Petamburan berapa? Petamburan 2. Oh, 2 tuh katanya tuh. Dia di Petamburan. Joget TikTok. Aduh, nggak main TikTok. Bo, I love you 2000. Vitamin dong. Aduh, ngadi-ngadi aja. Enggak, lu handphonenya udah panas lu Bang Woi lu. Yang begitu. Oh, ini. Liatin. Iya. Nggak mau. Liatin muka lu, Po. Biar surprise. Itu baju nganten ada yang muat Abang Kiki. Nih muka gua nih. Jangan curang dong. Ini namanya Po Aisyah. Aisyah jande Singapura. Punya sama itu. Ada naik bang. Serung dalam. Satu dalamnya. Dia apa sih? Gas, kita disuruh masuk ke rumah pacar. Pacar. Ini kita dulu ke rumah Bang Kiki. Oh, pada di situ juga. Iya, dekat Masjid Baitur Di Rahman. nenen itu di itu, di nenen tadi. Iya, Aden. Gendong ke Den, gendong. Kalau udah dingin, kalau mau dingin HP-nya banting taruh kulkas. Kak. Aisyah gue pengen buru-buru jual tanah. Udah jual tanah deh tuh. Nama gue di sini kenalnya Aisyah. Aisyah, gue namanya Aisyah. Mana tuh si itu? Jangan di Singapura tidurnya di dapur apa sih? Apa tadi gue nyanyi? Aisyah, jadi Nih Bang Aden nih. Lagi jadi sesi repot. Aku betul banyak nanti ketemu nyontorin murah ya. Ayo jadi. Ipin, ada yang minta pantun. Dia aja lagi. Oh iya, yang lebih gede lagi Ali Epet. Kim Min Ho. Gimana? Guys. Dan udah kering kan, bikin murah Den. Itu Bang Ipin anak jalan tali. Bang Ipin lu anak jalan mana? Anak maknya. Ini lurus nih. Duh, suruh pantun dah tuh. Enggak. Ih, dibohongin. Katanya lurus. Gue mau nanya, ada monyet kelapa di atas ular, di bawah ada buaya. Jalan satu-satu monyet. Bang, tebak-tebakan. Gue mau tanya, ada monyet kelaparan di atas ular, di bawah ada buaya. Jalan satu-satunya monyet buat makan apa nih? Lewat ini lah. Kalau lewat bawah dimakan buaya. Terus Kenapa mikirin monyet ya kan? Iya mikirin utang aja belum habis-habis. Ngapain mikirin monyet? Bang Kikinya ada tadi dulu, rame banget soalnya. Bang Kiki, Bang Kiki. Bang Kiki. Dia sekali dan si Aji mereka tandem yang bagus yang di palang pintu lucu dan menghibur, alhamdulillah. Bang Kikinya bentar ya, lagi rame banget sih. Apa? Ih, what's wrong guys? Ini lagi pada rempong no. Misa. Nih aja nih, muka dia aja dah nih. Namanya Bang Jambrong. Anak mana tahu nih? Nih itu ada yang kenal. Capek gue. Udah liatin aja biar muka dia bodo amat dah. Dia salting. YouTube. Eh lu apa nama itu anu nama palang pintu? Nih, salim dulu, salim dulu, salim. Nggak ada. Salim dulu, salim, salim, salim. Nggak ada. Ah. Salim. Ini udah mulai acaranya. Udah palang pintu udah akad udah. Tinggal resepsinya doang nih. Kang Botir. Aden lagi sibuk sama no Aden no. No Aden no. Aduh, Aisyah lelah nih. Kaki gue sakit. Ini jatuh gak kalau gue dudukin? Enggak, takut. Goyang anjir. Itu goyang monting. Kalau gue jatuh gimana? Enggak jatuh. Inces mana ya? Inces. Hah? Ini? Apa sih? Ini jatuh gak sih? Ya, balik lagi ke Ponita, Anita Rahman. Kan udah. Tauin gue aja lu. Udah mukanya dia aja lagi. Eh, Aji kemana sih? Aji dari tadi banyak nyari ini. Aji di dalam. Panjang. Makan. Panjang. Apaan Pak? Iya. Makan. Aji makan. Oh. Aji nih admin nih. Pak, dengerin. Nih, nih. Pak, tutorial cara dapetin cewek gimana, Pak? Ya, lu banyakin duit aja. Banyakin duit anjir. Pernah gak Bang Ipin? Iya. Diketawain mulu aja. Banyakin makan putir. Alah. Apa? Apa? Banyakin makan putir. Tuh. Banyakin beli obeng. Apa? Maksudnya apa? Hah? Bongkar bang. Nih Bang Ewin yang udah laku nih, dia anaknya gede, anaknya gendut deh, lucu deh nggak kayak babanya. Tahu kan gue pas kalau nggak ada aja Pak I deh, ya Pak I-nya juga nggak ada. Oh, iya. Nih Pak I tuh, parah lu. Orang PA ada orang ngadem. Anjir Bang Kopral. Aing. Gila idola aing. Eh ada yang nanya nih. Nanya apaan? Tarif mana sih? Lo Bang Adino. Lo Bang Adino. Bang ada nanyain tarif kan? Iya, nanya mulu lu kayak Open kuis BO berapa duitnya? Emang gue laku ada yang open BO. Ya nonton doangan. Mana yang ya Allah painya nggak ada pada di depan painya. Makan, pengen makan. Lagi pada makan nih, kita lagi nunggu sip-sipan nih mau masuk ke dalam. Masih penuh kan? Masih penuh? Bang, bocah kesian Bang. Penuh. Pulangin dulu. Cente. Kan ada omongannya so iya banget. Ada tempat duduk. Lu lagi duduk di situ. Enggak, maksudnya asap mulu sih anak. Endokin apaan endokin? Sendok, sendok. Lagi nunggu apa, Pok? Nunggu giliran. Tarif datengin Sanggar Mahruf berapa duit, Pok? Waduh, saya kurang tahu nih. Nanti tanya langsung ya. Cie, ini udah pindah tuh, udah suruh pindah tuh udah penuh katanya. Belum cebok dia noh. Lu capek di ngomong mulu. Emang enak di YouTube. Ya masa gue megang ini diem. Pak Itua disuruh megang katanya. Paling sama Maji noh. Pak I sini banyak banget yang nanyain lu beneran. Nih, Aji sama Pak ini ya Allah. Bang Aden suruh bikin channel YouTube kok lu. Channel YouTube. Ngelab ngomong-ngomong aja, ada ngomong nyaut. Itu lagi di YouTube nih. Terus ngomong aja, lu ngomong apa kek, lu ngomong apa bilang aja bilang. Ya, ya, Ngomong tuh. ya, emang rumah gedongan Belanda. Bacanya dalam hati. Bisa nyantar ke sini, ke sono. Ji, lu bukannya itu Aji jadi orang. Aji, iya, Itu Aji sama Pak I dicari. Malu dong. enggak. Halo Aji, halo. Iya, itu bersanggar. No, rame no. Ya kan no, habis palang pintu. Pantun no. Pantun apaan? Pantun nih. Aji, orang Aji. Aji pantun Ji nih. Pak I, pantun dong I. Pak I. Aji pantun Ji. Pantun lagi dong Aji. Aneh nyusul ah bawa ondel. Ondel apaan sih? Lu kocak dah lagi di mana nih? Bubar ah, emponya udah pergi. Iya, no dia no. Tumben lagi aja. Pokoknya doang katanya. Nih no, pokoknya deh. Datang kombonya doang. Selamat ya buat Bang Kiki wal. Kiki Aye kagak bisa. Lu jangan ini nih. Nih gua lepin nih lu ngomong tuh, yo siapa yang mau ngomong sama Haji? Kalau di ini nggak bisa, Bang, kalau di itu nggak bisa ini, ke Instagram nggak bisa. Nggak bisa. Mama apa siapa mama? Nah, gua tuh panas ya, kering anak gue kayak ikan asin. Sangga Almaruf di mana? Sangga Almaruf di Selipi Jakbar nih. Tuh pemain-pemain lenong-lenong Almaruf mana nih tuh. Cewek-ceweknya ini masih pada jomblo semua nih. No, apalagi no no. Jomblo tue no. Yang no jomblo tue no. Tuh, jomblo tue tuh. Kalau mau makan masuknya dalam. Tarif datengin Sanggar Almaruf berapa duit? Nah, ini aja abang di WA kalau nggak DM Instagram itu Sanggar Almaruf. Siapa yang nikahan? Kiki yang merit, Bang Kiki yang merit. Bang Kiki nanti dikasih tahu pengantinnya ya. Ini Haji, ini Pak I tuh. Bang Kobra dia lagi. Rojali, Rojali. Iya. Bayar kontrakan nih. 3 bulan. Tuh, no cewek-cewek yang ini nih yang main-main lenong di Almaruf. Coy, katanya yang duduk di motor Mio cocok tuh buang jadi model motor. Aji umur udah apa Ji? 13 ya? Iya, Bang Kiki yang gendut benar. Bang Kiki. Bang Kiki ini masih. Ya, ya. Iya benar, suaranya Aji udah pecah. Suaranya Aji udah nih. Iya, kalau Pak I umur berapa? Pak I umur 13, Aji 12. Baju pengantin alhamdulillah muat, kan dibikin sendiri. Bikin channel YouTube, bikin channel YouTube apaan? Bingung. Channel YouTube ada 2 biji. Tuh. Yang duduk di motor sarang beo. Coy, katanya lu kayak burung beo, coy. Tahu siapa yang ngomong nih? Hah? Nih. Oh, pas banget. Apa? Oh, video, iya buat masukin tuh ih. Salam dari Cilacap, siap salam buat orang Cilacap sehat, sukses selalu buat warga Cilacap khususnya iya. Ada yang jomblo kayak bang nih? Namanya Neng Nita, nih udah ketuaan nih jomblonya. Namanya Mancoy Aisyah. Nama Instagramnya Mutiara Muklis. Dah Instagramnya Mutiara Muklis. Yang punya cupang internasional nih. Tuh. Kalau mau ikan cupang nih channelnya nih. Cupang Banten. Ini lu minum apa begitu sih? Minumnya begitu kan sedotan dong. Oh iya. Tuh, haus tuh. Idola aing. Baju hitam kerudung. Oh yang nih. Oh iya katanya baju hitam sebelum tojak jangan sampai lolos. Iya, siap tuh nggak sampai lolos. Ini jodoh. Mau yang mana? Sembah. Bang, kamu lu pulang ini di mana? Salam dari Padang. Waalaikumsalam Bang buat orang Padang. Iya, mantap luar biasa. Ambo. Siap, salam, semoga sehat selalu ya. Jaktim siap Abang, salam buat orang Jaktim. Aji mana Bang? Aji mana tuh? Nih Aji. Tuh. Wah, ya Allah, iya Bang. Mohon maaf Bang, salam buat almarhum Bang Baron Bang. Insya Allah kalau misalnya ada waktu pengen main-main Bang, Bang Sepa Banin Akbar. Insya Allah Bang. Ah, almarhum orang baik tuh Bang, berkah. Insya Allah surga Bang buat almarhum. Salam dari Tangsel ya, siap Bang Repan, salam buat orang Tangsel ya Bang. Salam dari Bogor ya Bang Diki, salam buat orang Bogor. Salam dari Samarinda ya Bang Haliling. Udah pada ngopi belum Bang? Alhamdulillah udah. Tuh, ini Pak E. Salam buat Aji dari fans Aji cabang Depok. Wah, Aji ada cabangnya juga orang Depok. Siap, salam buat orang Depok. Mantap dah orang Depok. Yo, ada yang mau nggak bisa ya kalau Instagram kan bisa itu apa dah? Video call bareng ya apa sih sebutnya? Live bareng nggak bisa. SCBD, Danau CBD siap abang, salam buat warga Danau SCBD, sukses terus bang. Iya, salam dari Probolinggo, siap, salam buat orang Probolinggo, Bang Bagas. Bang, fans Aji ini dari Tangerang, DMGT, ya nih Ajinya mana nih? Tuh. Salam dari Kampung Baru bang, waalaikumsalam Bang Andri, main-main bang, ke Selipi bang, deket bang. Tuh. Iya bang. Bang Moja, makasih ya bang. Abang juga sehat, mantul juga. Sawangan hadir ya Bang Aden, namanya sama kayak gue. Aden Riono, aduh. Bang Arul, makasih ya bang. Iya, alhamdulillah Bang Arul sehat Bang Arul. Tuh Bang Arul mau yang mana nih? Perempuan ada dua nih di Almarhum nih. Beli satu gratis dua. Tuh. Iya bang, doain bang biar pada istiqomah bang ya, doain aja biar pada sehat bang. Salam dari asli Jakarta Mampang, mantep bang orang Mampang. Mampir bang, dekat dari Mampang ke Selipi. Bang Bagas bisa aja Bang Bagas buat menghiburnya. Mana boleh sampai Bang Aden, sukses Bang Aden. Iya siap, Abang Aden juga. Tuh. Akuarium kecil. Mana nih? Di mana sih jauh ya? Mana di mana? Di sono di ujung. Yo yang pengen komen-komen Aji Pai bisa main-main ke Padang bang. Kalau orang Padang ada juga mau pakai palang pintu kabarin aja bang, insya Allah siap. Bang kameranya ke Empo baju hitam aja bang, yang mana nih Empo baju hitam? Oke siap. Coy katanya dia mau ngeliat berdua coy. Nih. Mana? Siapa? Dia mau ngeliat berdua coy. Ngomong. Tahu nggak tahu ya nggak boleh gitu coy. Ntar sepi gue. Tadi ngomong mulu tuh. Ada kan suka. Jangan gitu coy. Ya udah bisa nggak usah diomongin jangan gitu tuh. Ntar gue di bawah jelek tuh. Emang jelek. Jangan ada belakang. Bang Aden Dumbo air Dumbo. Ya. Oh, ya nggak ngerti noh. Nggak ada cupang di sini. Cupang di darat. Nggak ada cupang tuh nggak ada kan. Salam dari Jakarta Timur katanya. Gambar yang ngeblur bang. Apa sih? Nih, ini namanya nih jagoan. Maaf, maaf. Coba ada yang mau kasih pantun nggak buat si abang ini nih? Itu yang di motor dia. Lumer gak? Coba tambahin lagi. Tambahin lagi mundur nih, mundur. Dih, kok gitu suaranya? Ada yang itu ya, ada yang Ih, ya Allah, tidak ada yang nonton dong. Lalu pakai peci dulu. Kak, buka maskernya tuh, dua-duanya. Jangan tuh kaget. Katanya buka kerudungnya. Buka kerudungnya. Nih. Mana? 2, 3 tutup botol. 2, 3. Apaan 2, 3? Tutup botol. Abang kok pakai motor? Ada dangdutnya nggak? Ada Cewek depan rumah. Itu ada lendong. Kata gue jemput cewek depan rumah. Kalau jadi semua ya. Anak Yang jadi tuh. Kok panas banget dah bang. Teleponnya. Bang Aden mana ini Ji? Yang nikah siapa bang? Yang nikah Abang Kiki. Ya, Haji bocil. Haji kata bocil. Haji bocil masih sekolah ya di mana Ji? Cepet tuh. Oh, itu satu. Yang duduk di Mio kayak Cine karet. Apa tuh? Aduh, kemancoy. Yang duduk di motor Mio kayak Cine karet. Pasti jangan gitu. Nih. Dipantunin gue dong. Dikasih pantun dong buat viewers yang nonton coba. Ntar insya Allah mau bikin channel YouTube bertiga. Wih, Bang Aden pakai batik kayak menteri baru dilantik. Enggak. Menteri Keutangan. Ganteng doang cewek di tanggang. Mana yang komen? Ini dong. Tuh. Gimana Ji? Haji penonton setia bukan yang pertama. Oh ini penonton setia. Alhamdulillah Bang. Siapa tuh? Bang Dodi. Bang Dodi TV. Alhamdulillah Bang mampir-mampir Bang ke TV. Mampir-mampir udah selesai acaranya belum? Belum selesai lagi pada makan-makan. Iya. Woi ngopi apa ngopi? Iya, udah lagi pada ngopi. Ah. Ini sih ya. ya. Jangan dong, Ji. Jangan gitu dong. Salam dari Bekasi, ya salam Bang buat orang Bekasi. Aji bantu lagi dong acara apa Bang? Acara pernikahan Bang Kiki. Salam dari Malang ya Bang, salam buat orang Malang, mantap sehat sukses selalu. Pak I dapat salam dari Sophia Depok, siapa? Sophia. Saya selalu nonton yang Bang Kiki dan Haji Yusuf. Yusuf. Sleepy di mana aja Bang? Hah? Rambut lu diwarnain Ji, iya diwarnain. Enggak, gile. Diwarnain. Mana warnain? Di mana? Ende bawer. Oh, apa? Boleh kecil. Iwan di luar. Tebet Bang, sini kita ngopi. Tebet Bang sini kita ngopi. Abang tebet di mana Bang? Tek-tekin Bang ke IG kita Bang yang Denny Almarhum. Insya Allah kita bawa anak-anak almarhum. Tuh. Haji ganteng dong nyebut cewek. Rokoknya dong. Masih rame coy. Mana kalau itu kapan? Udah selesai Bang. Selesai. Nanti ya, nanti. Insya Allah nanti dilanjut lagi tanggal 5. Pantun dong Ji, pantun Ji, pantun Ji. Mana Pak? Entah udah Haji mana Haji ini Haji nih. Halo Haji. Halo Haji. Mana Bang Kikinya? Bang Kikinya lagi di pelaminan, nanti di ini sini saya ambilin. Bang Wai panas Bang Wai. Di ini di handphone kita aja coba ya. Ntar nggak bisa di save dong. Bisa langsung share, langsung share. Di down juga. Langsung share.